Oke teman-teman, saya akan unboxing mainan mobil-mobilan remote control dengan harga di bawah 100.000 rupiah. Kita lihat bagaimana bentuknya, apakah sesuai ekspektasi. Mudah-mudahan tidak terlalu buruk ya untuk anak-anak. Ini sebenarnya saya beli untuk ponakan. Kelihatannya bagus. Nanti kita coba, itu ada remote controlnya, ada mobilnya. Ini mobilnya bisa berubah menjadi robot. Harganya sangat murah, di bawah 100.000. Langsung kita buka saja. Oke, dalamnya ini ada baterainya, kemudian ini ada charger. Keren juga, ada chargernya ya. Nah, cuman adapternya nggak ada, kita bisa pakai adapter HP buat ngecasnya. Nanti kita coba cas. Kemudian ini mobilnya. Ini unit mobilnya. Saya juga belum pernah nyoba bagaimana dia berubahnya. Dan ini ada remote controlnya, lumayan lah ya buat anak-anak. Mudah-mudahan bisa berfungsi, berjalan. Kita mau pasang dulu baterainya. Oke, sebelum kita pasang baterai di mobilnya, kita mau coba dulu chargernya. Ini sudah saya mau ke adapter. Mudah-mudahan bisa bekerja chargernya. Oke, chargernya bisa menyala, berarti ini bisa untuk cas baterainya ya. 5 volt 1 ampere. Oke. On-kan dulu. Oke, mobilnya sudah on. Oh, ini dia untuk berubah jadi robot. Oke, kita coba berubah jadi robot. Ada di sini, ada di sini. Keren. Dia berubah jadi robot. Oke, ini tombol untuk dia berubah jadi robot. Yang satunya kita coba. Ini untuk kembali jadi mobil. Oke, jadi ini 2 tombol untuk berubah robot dan mobil. Terus kita coba lagi. Apakah dia bisa jalan? Oke. Oh, ini untuk belok ya. Sana belok ke kanan, ke bawah belok ke kiri. Samping kanan kiri tidak bisa. Yang ini sama.
Apa dia cuma muter-muter? Oke, jadi kalau kayak ini kalau mau maju mundur ini harus bareng ya. Oke, belok-belok. Kalau satu dia akan belok, kalau kita gerakan dua dia baru jalan lurus depan, lurus ke belakang. Oke, ini mobilannya sudah saya bungkus kado untuk dikasihkan ke keponakan. Nanti aja bukanya ya. Sholat dulu ya. Yeay.